أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sir, niniq maniq sanak dija, hadirin hadirat majelis zikir rahimakumullah. Pertame-tame, nelungsur rage sami ngaturan syukur pengarepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun icanan pelungguh sami tiang nikmat kesehatan kesempatan, sehingga alhamdulillah, leq malem saq mangkin pelungguh sami tiang polih melinggih, polih bepanggih, mecombek bedait dalam keadaan sehat walafiat. Mawinan niki daweg ngiring baos ucap kalimat syukur dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam daweg ngiring rage sami baos ucap dengan ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin sami jamaah saq muliakan, ampure nenten terase mangkin tiang pelungguh sami sudah 100 hari, ya. 100 hari ditinggalkan oleh almarhumah Inaq Su. Jari, hadirin sami jamaah saq muliakan, tiang pelungguh sami saq jari manusie niki mangkin pasti akan mengikuti jejak langkah almarhumah. Namun mangkin tiang pelungguh sami saq jari manusie niki berusahe berembe care, berembe tegak, berembe entan mangkin pelungguh sami tiang saq masih tican umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berusahe sekuat tenage kadi saq lemaq ninggal dunie dalam keadaan husnul khatimah. Basen ulama leq dalam kitab Daqaiqul Akhbar, jamaah hadirin rahimakumullah. Nyawe manusie saq bilin dunie niki araq telu kali taoq ngizin juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertame, roh tiang pelungguh sami lamun tuah bilin dunie niki taoq ngizin pertame adalah malem nelu. Taoq ngizin saq kedue adalah leq malem pituq. Taoq ngizin saq ketelun adalah leq malem kesiwaqan. Ie mergen basen ulama, lamun bau gamaq semeton, leq malem rempun, malem nelung, malem pituq saq kance malem nyiwaqan, lamun bau lebihan gamaq isiq 100 atau 300 siq hadiahan zikir tipaq dengan-dengan saq bilin dunie. Lebih-lebih leq malem rempun saq telu niki, baruq pertame malem nelung, kedue malem pituq, ketelu malem nyiwaq. Kembe nampun saq telebihan care tiang bedoe, telebihan care tiang pebacaan Al-Qur'an leq malem saq telu niki? Pertame, demen tame malem nelung almarhum almarhumah roh niki ngizin juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini neq kaji base. Yaq tunas izin seberaq doang, yaq lalo gitaq, yaq lalo ongoq ruin awak saq tetukaq wiq leq jelo pertame. Demen wah tetican izin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukul roh niki leq deket jasad awak tiang pelungguh sami leq malem ketelun, mulai nangis nyawe tiang pelungguh sami. Ape saq mun tangisan lalo leq malem saq ketelun? Saq mun tangisan lalo adalah senugaq loang-loang saq araq leq awak niki, lamun wah malem nelung saq sugul jalan loang niki araq telu, pertame saq sugul daraq, saq sugul nanaq, saq sugul aiq niki terjadi leq malem nelung. Demen wah tame malem nelung niki sugul daraq jalan penenteng, sugul enat jalan sumbeng karne kentok, sugul daraq jalan sungap ladeng biwih, senugaq lubang-lubang saq araq leq awak niki, lamun wah malem ketelun sugul daraq, sugul nanaq. Ie mergen basen ulama, lamun leq bawon dunie, lubang-lubang atau loang saq araq leq awak niki keluiq araq 12, lamun masih irup loang niki araq kotoran, araq wasih atau araq tain care kasar, laguq lamun wah bilin dunie, malem ketelun engkah betai, engkah bekotoran, laguq saq sugul karing daraq saq kance nanaq. Laguq lamun leq bawon dunie, loang-loang niki araq kotoran. Mbe contoh, loang penenteng jari tain mate. Loang kentok tain kentok. Loang erong tain kingi. Loang biwih tain gigi. Nah, malik loang satu bawaq niki, loang posat, tain posat. Memarah nak sengeh-sengeh tain posat sero. Ai kebais tu tuah. Apalagi saq mule loang due tu bawaq niki sumber daripada kotoran, Lamun masih irup leq bawon dunie, loang saq 12 niki araq kotoran, araq wasih atau araq tain, laguq lamun wah tame lemaq malem nelung tiang pelungguh sami, due, napi aran, 12 loang niki akan mengeluarkan darah dan akan mengeluarkan nanah. Demen wah gitaq maraq niki ruen loang saq araq leq awak niki mun nangis nyawen sopoq manusie niki muuli malik jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemaq ngizin malik leq malem mituq. Demen malem mituq dateng malik nyawe niki, "Ya Allah, tunas izin yaq gitaq ruen awak saq tetukaq leq malem pertame." Tetican izin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, demen sampe leq malem kepituq, sayan beleq seden suare nangis nyawe tiang pelungguh sami. Ape saq mun tangisan laloq ampure agung ampure, malem kepituq ngempuk penenteng tiang pelungguh sami leq dalem tanaq. Sehingge manusie niki, maap-maap atur ke tiang niki, lamun leq bawon dunie lueq masih sekeliling tiang pelungguh sami, padahal masih irup lueq dengan wah side jait penentengan. Maap-maap, Bapak. Dendeq leq dengan lain, dewek doang pribadi. Lamun wah jaoqan taoq nah bedikan pedas ruen, harus tebantu siq kacamate, berarti dewek niki wah jait mate, padahal masih sehat. Padahal masih sehat, padahal masih seger, lueq dengan saq ndeq naraq penyerioqan harus tebantu siq kacamate, berarti niki masih sehat, masih seger, sebagian awak niki sudah diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah buktinya di dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq," manik Allah. Sai-sai manusie saq sayan toaq, sayan lingsir, maka akan berkurang di dalam kejadiannya. Lamun laeq sehat, penentengan, sayan tetoaq, sayan tesakit. Lamun laeq kenyeke bajang bagus, tilah bagus awak niki. Due. Nah, keluar aja mik dah. Maraq niki tukang jawab. Bau. Besi kambit-mbit iman. Iya, masih penasaran niki. Lamun malem kepituq tiang pelungguh sami, lamun masih leq bawon dunie niki ampure. Lamun masih leq bawon dunie lueq masih dengan sebagian awak niki sudah dikurangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampe maap-maap. Ndeqman saq lingsir laloq, endes otak niki atau care kasar, bulu teniki wah taq tiwoq, napi putih, napi base niki? Rambut. Maaf, ayahanda nggih. Tiang pun masih ndeq wah saq toaq laloq nah belueq rambut. Laguq kebanyakan manusie zaman mangkin tidak menerima ketuaan itu, tidak diterima. Takut teparan diriq toaq, demen araq ruen rambut sekediq lampaq, juk peken pengadang lalo beli semir. Mun semir bulu niki, segerah taq lile laloq yaq teparan jari dengan toaq. Sehingge lamun araq dengan-dengan saq maraq niki secare zahir, secare kasat mate, maaf-maaf, terkesan tidak menerima takdir ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan lueq masih laun, taoq kedewek niki pun masih demen wah lingsir. Laguq lamun taq masih bajang-bajang, sambat deq kan taq masih 30 taun, 40 taun, adeq naq bih pageran, temisar, ya kadu lah gigi pal. Laguq lah, lamun tuah 100 taun jaq deq waye naq bih, wah lamun tuah 100 taun jaq lasing. Laguq lamun masih bajang-bajang, init kecelakaan, mu belamperan, mu init repus, pageran teniki, sang masih tebadeq yaq laku lamun naq 30 taun, 40 taun, 50 taun. Laguq lamun wah 100 taun, 90 taun, mu segerah taq teparan jari dengan bajang malik. Sehingge tiang pelungguh sami masih sehat seger leq bawon dunie, lueq awak niki sudah tidak berfungsi. Ie samun tangisan laloq siq nyawe tiang pelungguh sami leq malem kepituq. Sayan beleq seden suare nangis nyawe niki kembeq saq ngempo leq malem kepituq penenteng tiang pelungguh sami. Demen wah selese serioq malem kepituq, dateng malik malem kepire taoq dateng, taoq dateng malik malem kesiwaq. Demen wah dateng leq malem kesiwaq, basen ulama, bukaan syadida. Sayan beleq seden suare nangis nyawe niki kembeq, samun cingakin gitaq, selapuq awak niki wah rebaq, awak niki wah ancur, awak niki wah side, sangkep laeq saq solah, pipi lesung, pipin saq bagus, mulai tekaken siq olet, tekaken siq tanaq. Betis saq bagus laeq tekaken siq olat, tekaken siq tanaq. Sampai-sampai ulama bebase, nyawe tiang pelungguh sami niki bukaan syadidah, menangis saq tutuq uah siq nangis, nikilah dibuka mukasyafahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maaf, maaf, lueq masih binatang makhluk ciptaan Allah, maraq contoh anjing misalnya, selung-selung nguluk nyalung tengaq malem kembeqn, karena dibukakan matanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, taon gitaq ruen panjak Allah saq kenyeke nerima azab leq dalem kubur. Laguq lamun tiang pelungguh sami ndeq tao. Ndeq tao serioq. Piran ndeq tao serioq? Lemaq demen uah bilin dunie. Nah, ie taon saq mule nangis tutuq uah nyawe tiang pelungguh sami malem nelung, malem mituq, malem nyiwan. Ie mergen mangkin care tiang nulung dengan-dengan saq bilin dunie niki adalah perbanyak membaca doa, sehingga pahala doa itu akan sampai kepada almarhum almarhumah. Pade maraq tegat kehadiran pelungguh sami leq taoq takaq niki saq sederhana niki, almarhumah sudah berapa hari? 100 hari meninggalkan tiang pelungguh sami. Laguq pelungguh sami melengkaq leq taoq takaq niki, hadir leq taoq takaq niki. Setiap lengkaq pelungguh sami akan dibagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pahalanya akan diberikan kepada almarhumah dan pahala sebagian akan diberikan kepada tiang pelungguh sami saq rauh hadir leq taoq takaq niki. Mawinan niki hadirin sami jamaah saq dimuliakan. Laguq alhamdulillah, lamun gitaq-gitaq ruen mangkin agak sepi ruen malaikat maut leq kawasan pelungguh. Termasuk leq taoq ke tiang, lamun sebulan sawiq Bapak Ibu, pade kerames malaikat maut kance maling. Pade. Maling bilang malem dengan mati bilang malem. Pade wah kerames malaikat maut kance maling. Sampai-sampai maaf, ndeq kau nike begoloh-goloh. Acare araq dengan ninggal dunie. Kenyeken laloq nyaer, wikan nyaer nggih, bace syair niki, nyaer sekitar jam 9 kemalem. Mangkin aku jam pire? Jam 8 lebih 16 menit ndeq mah. Bareh sekitar jam 9. Nyeken laloq perendang basen tuan guru ustaz si jamaah niki nyeken bace nyaer, selung-selung tetoros kaye kawe siq maling. Demen wah tetoros kawe siq maling, mun kerah senine kance anak, tuan niki kenyeken khusyuk dengah pengajian syair niki. Demen aran khusyuk maraq niki mun ngiring tulung, senine tulung, kemaling, muni. Tetoros, kaung ketelu tetoros, wah sampi muni. Munapi uni muq berubah, ai syair niki, jagaq lauq, jagaq daye, jagaq bah. Pade kerames maling, pade kerames malaikat. Muq mangkin alhamdulillah, sang tetebeng tebadeq jarak tenggang waktu, supaya tiang pelungguh sami betul-betul sadar, pelungguh sami tiang ngadeg irup limbaun dunie niki tidak akan selama-lamanya. Lamun ndeq pelih atur niki sampun badeq dewek matur ke harapan pelungguh. Pelungguh wikan kerimbung niki mutung nangke. Pire bilin dunie dalam jangka waktu sejelo doang telu. Saq tetukaq sendiqman Zohor sekeq, saq hadir sendiqman Zohor ni ayahanda Tuan Guru Kamar Syah. Ie betalep kinyiken sendiqman Zohor. Seuah Zohor betalep sekeq, saq hadir Tuan Guru Haji Arifin Batu Meneq. Seuah asar, tiang hadir betukaq sekeq kubur telu dengan bilin dunie. Muq sendiqman saq telu niki araq sekeqan bejuluan bilin dunie ndiqman tutuq gawe, ndiqman tutuq zikir. Muq ie isiq sekeq jamaah. Araq samun keliliqan laloq isiq. Napi samun keliliqan laloq? Araq sopoq jamaah, lamun lalo zikir semalem kancen telu. Samun tenaq anak, samun tenaq bain, kance papun sekeq. Muq saq sekeq dengan zikir, anak mauq due plastik gerupuk, bain mauq due plastik gerupuk, papun mauq due plastik. Berarti sekeq dengan zikir mauq enem plastik gerupuk. Muq saq zikir semalem araq empat. Empat kali enem. Demen due lain zikir, abu 12 mauq. Demen empat lain zikir, abu 24. 24 plastik gresek mauq semalem. Melembah kance bain dait anak. Maraq ruen dagang gerupuk ruen. La ilaha illallah, isiq rames dengan bilin dunie. Laguq senugaq kerupuk samun goreng siq sahibul hajah. Senugaq pesaji samung sugulan, aiq enem putiq, aiq kupi, aiq teh, semua yang dikeluarkan untuk acara saq maraq niki akan dibalas sebagai pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan menjadi tenang tandur almarhum almarhumah di alam barzahnya. Namun mangkin tiang pelungguh sami saq eleq baun dunia niki mangkin berembe tegat, berembe caren kadi saq betul-betul gamaq. Lemaq kenyeke tiang bilin dunia, sungap ladang tiang pelungguh sami mampu mengucap kalimat la ilaha illallah. Lamun wah mampu ngucap kalimat la ilaha illallah, insya Allah ada janji yang diberikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sai-sai dengan saq pembaos ucapan ladang sungap biwih terakhir kenyeken saq ninggal dunia, kalimat la ilaha illallah, maka akan diberikan jaminan orang itu akan dimasukkan ke dalam surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Manginan niki hadirin sami jamaah sedaya muliakan. Lebih-lebih mangkin antama bulan Maulid. Karing seberaq tiang pelungguh sami yaq bedait kance bulan Maulid. Di bulan Maulid niki pelungguh sami tiang akan mengevaluasi. Sampai-sampai Imam Syafi'i bebase, napi base Imam Syafi'i, "Ana lastu akhsal maut," base Imam Syafi'i. "Aku tidak takut kalau aku meninggal dunia, aku tidak takut." Ndeq kenakut mati, base Imam Syafi'i. Laguq samuk takutan lalu adalah asyaddul hayati ba'dal mamat. Sanget keras lalu pertanggungjawaban lemaq seuah irup demeng uah mati. Nani demeng irup Bapak Ibu mati. Demeng uah mati, malik irup. Nah, pengirup saq kedue lemaq niki santer isiq keras. Eleq dalem kubur am teketuan enem perkare, lemaq eleq jelo kiamat am teketuan empat perkare. Nabi, base Nabi, "La yazalu qadamal abdi yaumal qiyamah hatta ayyus'ala arba'a khisalin." Ndeqn yaq ngesek cokor naen sopoq panjak manusie eraq eleq jelo kiamat, sendeq mam teketuan empat perkare, sekeq leq antare saq empat niki adalah an umrihi fima afnah, umur saq tincang siq Allah ape taoq kadu kawi. Sampai 100 taun umur leq baun dunie, ape taoq kadu 100 taun. Sampai 100 taun leq baun dunie, embe lain kadu selame 100 taun. Sampai 70 taun leq baun dunie, ape taoq kadu 70 taun, 30 taun leq baun dunie, embe lain kawih 30 taun, tergantung umur leq baun dunie. Laguq dengan saq solah base Nabi adalah khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sesolah-solah panjak manusie adalah dengan saq belo lantan umur, muq solah pegawean eleq saq belo lantan umur. Wa syarrun nas, sebayoq-bayoq manusie, selengeq-lengeq manusie, man tala umruhu wa sa'a amaluh, dengan saq belo lantan umur laguq lueq pegawean-pegawean saq lengeq. Sampai berumur 70 taun tegetih ndeqan uah mele gaweq sembahyang. Sampai berumur 80 taun masih gagaq doang pegawean, repot, sibuk isiq napi juaq aran pegawean dunie, ndeq naraq bae waktu dia ibadah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selengeq-lengeq manusie adalah manusie saq belo lantan umur, laguq lueq pegawean-pegawean saq lengeq. Lamun almarhumah niki araq leq 50 taun. Ndeqman yaq 50 taun umur almarhumah. Anden yaq 40 taun be silaq umur almarhumah. Saq yaq terekeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq umur saq 40 taun niki adalah araq 25 taun. Lamun 15 taun niki bonus, kembin bonus, ye umur baligh. Lamun saq 25 taun niki, itulah yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq alhamdulillah, selakian niki masih sehat, masih seger, mulai ngaraqan acare eleq malem pertame, kedue, pertame, nelung, nyiwaq, mituq, nyiwaq, 40, dan alhamdulillah, mangkin malem ke-100 terus diadakan acara, dan insya Allah akan diadakan acara holan atau acara setiap tahunnya. Niki bentuk kepengorbanan keluarga kepada orang yang sudah meninggal dunia, semua jerih payah keluarga niki akan dibalas, akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq terakhir, Bapak Ibu, ampure tiang, ndeq tao matur tiang sambil ulang tahun lalu. Kebetulan, arun mesilaq niki malam Senin niki. Malam Senin sabu juluan, karing seminggu, di mana seminggu apa mesilaq? 2 mingguan. Laguq tiang muq lupaq, kebetulan nike teperinget malik. Nike teperinget malik, muq terima pengajian saq iliq niki lauq, mangkin ie nike pindah tiang niki lauq. Nah, muq kebetulan mangkin acara niki lauq wah betesetel radio, muni niki lauq tiang muq ampure, insyaallah lemaq lanjut malik tiang, mudah-mudahan nelungsur sekali suratul Fatihah, mudah-mudahan gamaq almarhumah Inaq Su terjadian almarhum jari ke taman-taman surga, mudah-mudahan pulih maghfirah ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saq terakhir, khusus di patiang pelungguh sami saq rauh hadir, mudah-mudahan tican kesehatan keafiatan, mudah-mudahan tican umur saq belo lantang di barakatil Fatihah. Ngiring tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa ighsilha bil ma'i wal thalji wal baradi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ij'al qabraha raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin niran. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat, al muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma tawwil umurana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin, lana wa lahum wa lahal Fatihah. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.